Complètement différent. Bobolina était le hippopotame le plus vieux d'Afrique. Elle vivait seule près du fleuve Nil. Elle était énorme, bleue, presque ronde et belle. Un jour, Bobolina voulut avoir des amis. Elle avait toujours été seule. Elle nagea et nagea avec le courant jusqu'à atteindre une clairière dans la jungle. Bientôt, de nombreux animaux commencèrent à apparaître. Bobolina se sentit l'animal le plus heureux de la terre. Elle avait trouvé un endroit rempli d'amis. Tous les animaux entourèrent Bobolina. Ils n'avaient jamais vu d'hippopotame, encore moins un bleu. Et toi, qui es-tu? Demanda un mandrill arrogant. Je suis un hippopotame, dit Bobolina en souriant. Tu vois, tu es un hippopotame, dit le mandrill. Tu devras aller avec les femelles, comme toi. C'est ainsi que les animaux se divisèrent en deux groupes, les mâles et les femelles. Bobolina alla avec le groupe des femelles comme elle. Eh bien, pensa Bobolina, nous sommes moins nombreux qu'avant, mais nous sommes encore assez nombreux. Un jour, où toutes discutaient de leurs gestes et préférences, certaines remarquèrent que Bobolina était trop commune. Tu vois, dit une lionne arrogante. Tu devras aller avec celles qui sont communes et ordinaires, comme toi. Les singes, les serpents, les hyènes, les zèbres et les autres. C'est ainsi que les femelles se divisèrent en deux groupes, les plus raffinés et les plus ordinaires. Eh bien, pensa Bobolina, nous sommes moins nombreuses qu'avant, mais nous sommes encore assez nombreuses. Mais un jour, où toutes faisaient des acrobaties dans les vastes plaines entourant la jungle, certaines remarquèrent que Bobolina n'était pas aussi jeune qu'elle en avait l'air. Tu vois, dit un jeune zèbre de seulement 2 ans. Tu devras aller avec celles qui sont vieilles, comme toi. Mais j'ai seulement 90 ans, je me sens jeune, protesta Bobolina. Qu'importe? Insista le jeune zèbre. De toute façon, nous avons des âges différents. C'est ainsi que les femelles plus communes se divisèrent en deux groupes, les jeunes et les vieilles. Eh bien, pensa Bobolina, nous sommes moins nombreuses qu'avant, mais nous sommes encore assez nombreuses. Mais un jour, où toutes couraient entre les arbres, certaines remarquèrent que Bobolina était un peu grosse et maladroite. Tu vois? Dit un singe très mince et agile. Tu devras aller avec celles qui sont grosses, comme toi. Les rhinocéros, les éléphants, les crocodiles et d'autres grosses du genre. C'est ainsi que les femelles plus communes et vieilles se divisèrent en deux groupes, les maigres et les grosses. Bobolina alla avec le groupe des grosses, comme elle. Eh bien, pensa Bobolina, nous sommes moins nombreuses qu'avant, mais nous sommes encore assez nombreuses. Mais un jour où elles discutaient joyeusement, certaines remarquèrent que Bobolina avait des habitudes différentes. Tu vois? Dit une brancutanna rouge. Tu as des habitudes différentes des nôtres. Tu devras aller avec celles de ta même origine et qui font la même chose que toi. Les hippopotames. C'est ainsi que les femelles plus communes, vieilles et grosses se divisèrent en deux groupes, selon leur origine et leurs coutumes. Eh bien, pensa Bobolina, nous ne sommes plus nombreuses, mais nous sommes encore quelques-unes. Mais un jour, où toutes les hippopotames grosses et vieilles se plongeaient dans l'eau, certaines remarquèrent que Bobolina n'était pas de la même couleur qu'elle. Elle était bleue. Tu vois? Dit un énorme hippopotame noirâtre. Tu n'es pas de la même couleur que nous. Tu devras aller avec quelqu'un qui soit pareil que toi. Bleu. Eh bien, pensa Bobolina, mais elle le fit avec tristesse. Je suis à nouveau seule comme au début. Il n'y a plus personne d'autre. Je suis complètement différente des autres. L'hippopotame se sentit tellement triste et misérable qu'elle se coucha sur le rivage du fleuve. Soudain, Bobolina vit quelque chose de similaire sortir de l'eau. Elle se pencha. C'était un hippopotame identique à elle. Au moins maintenant, ils étaient deux. Pendant des heures, Bobolina regarda l'hippopotame réfléchi dans le fleuve. Et quand elle s'amusait le plus, un poisson brisa l'image et émergea dans l'eau. L'image disparut et Bobolina se sentit tellement misérable qu'elle se mit à pleurer. Maintenant, je suis complètement seule. Je suis complètement différente. Je suis complètement malheureuse. Bonjour, ami. Dit le poisson qui était apparu dans l'eau. Tu veux jouer avec moi? Je ne pense pas qu'on puisse jouer. Nous sommes nés dans des endroits différents, nous faisons des choses différentes et nous sommes complètement différents. Mais je veux jouer avec toi, insista le poisson. Impossible, dit Bobolina. Le poisson devint triste, mais soudain, il eut une idée merveilleuse. Hippo. Dit le poisson. Au lieu de penser aux choses qui nous diffèrent, pourquoi ne pas penser à celles que nous avons en commun? Ça. Bien sûr. Ce serait fantastique. Acquiesca Bobolina. Alors, nous pourrions nous unir au lieu de rester séparés. Mais qu'avons-nous en commun, toi et moi? Eh bien, nous sommes tous les deux des animaux, s'écria le poisson. Oui, c'est vrai. Observa Bobolina. Nous avons une taille, bien que ce ne soit pas exactement la même, ajouta le poisson avec enthousiasme. Nous avons une forme, bien que ce ne soit pas exactement la même.
Nous avons une origine, bien que ce ne soit pas exactement la même. Nous avons des coutumes, bien qu'elles ne soient pas exactement les mêmes. Et nous avons notre propre couleur, bien qu'elle ne soit pas la même, ajouta Bombolina. Eh bien, oui, tu as raison, et nous aimons tous les deux partager. Nous avons beaucoup de choses en commun. De plus, dit le poisson, nous voulons tous les deux être amis, et c'est plus que suffisant. C'est l'essentiel, trouver un ami qui voit toujours tes qualités. Ou malgré tes différences, veuille être avec toi parce que tu es un excellent être humain.